Capilla de San Campio, Pontellas, sábado 6 de julio del 2019. En restauración, arrió el año pasado. Al día 19 deste mes xa debe ser las fiestas. Que tal? Tamén traballades o sábado hoxe? Pola mañán, pola mañán. Hostia, quedou alí. Iso, non vayas cair que quedas grabado, eh? Oh, así podes cair os dous, eh? Está San Campio a amparar de nós. Mira que ahora cos temas de seguridad, sí. A máis de 4 metros de altura hai que usar arnés, eh? A verdad que sí. A cousa desde fai 10 anos pa cá ou 15 anda a cousa seria, eh? Ai, non. Pois bueno, os inspectores os sábados non suelen traballar. Ese andamio xa é dos vellos, debía de estar cal... Eu quedado aquí, senón os de fora non nada. Debía de estar caducado. Bueno, hasta luego. Autobús de Lucho aí. Óyese música pa lá pa arriba, pa San Cosme, pa Alto San Cosme. Ai, anda, xa están colocando a luz.